tongo khe sakadi. Abo thwi bachainai, Agartala thana hinwi juta rok kana hinwi naise juta kwrwi shoe. Hwnkhe shoe naitugtwi naitugtwi khe yang bike sandal kai phano tikhlai hinwi bike nana thangmani bike kwrwikha. Koita o talang ha aborok saimaliya. Aswk 5ta o bachakha hwnkhe, bachaya khoi bo shoe rok kana hinwi naimani shoe rok kwrwi naitugtwi naitugtwi maliya ta bike bo kwrwikha. Bike khe bo room o tonimani emne? Bike khe nogo tei kaisa nogo nukha o tonmani aro mang tono aswk bosor mungsa wngya hinwi aro tonmani. Tamo bike nini abo khe emne? Pulsar 180 black with chrome. Tabuk nini baswk wngkha tamo bo twi hai rok, kebo doubt hai rok, bo hai rok do to? Doubt to tam sasanai sab talangkha, o to kaham khe saimaliya. Nuk nukya ba. Koita rogo wngkha na? Ani rommani uansukma khe aswk rogo talangkha na, 3ta amtwi hai rogo, 3ta, 3:30 amtwi hai rogo talangkha na. Aswk ni 3ta rogo to no? Thana khe kunu data exact to saimaya. To ba aswk thana khe letter kaisa khiklai khe phikhe officer rok phaio aphuru, wngthang phuru. Borok officer phaikha khe inquiry khaiphino kok tabuk sak phaiya kota. Nini mung khe? Ani bumung Chiranjit Debbarma. Para khe bo tam para hwno? Bisramganj Master Para. মশলার দায়িত্বে হাম্বাই গ্রুপ। গুণমানে সেরা, রান্নার ভরসা, হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। সম্পূর্ণ প্রাকৃতিক, অপার গুণ ও উপকারিতায় পরিপূর্ণ হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। যদি chemical free, colour free, প্রকৃত স্বাদের মশলা খেতে চান, তবে আপনার রান্নাঘরে চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। রান্নায় শুধুমাত্র তোমাকেই চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা।